Liv Aurora Jensen eqqumiitsuliornermigut kulturerput aallaavigalugu assassullaqqissuusoq Naalakkersuisut nersornaasiuttagaannik aasaq manna nersornaaserneqarpoq. Nuannaarutigaara oqaatigissagakku 2023-mi kulturikkut nersornaat ukununnga aappariinut tunniunneqassammat. Liv Aurora Jensen, Inuk Design, aamma Peter Jensen, Inuk Media. Uani aallakaatitami Liv Aurora Jensen inuttut kinaanera sammissavarput. Aallakaatitani marluusuni kingullermut isiginnaarluarisi. Jeg hedder Liv Aurora Jensen, og jeg er født i Qasigiannguit i Nordgrønland i 1963. Arnaq una ilisarititassarput Liv Aurora Jensenimik ateqarpoq. 1963-imi Qasigiannguani inuuvoq. Ullumikkut Nuummi uinilu Peter Jensen najugaqarput. Liv marlunnik erneqarpoq ataatsimillu paneqarluni. Liv kalaallimik anaanaqarpoq qallunaamillu ataataqarluni. Ataataa taamanikkut Qasigiannguani qalipaasuuvoq. Liv Qasigiannguaniit arfinilinnik ukioqarluni ataatartik kisiat ilagalugu Danmarkimut nuupput. Jeg tror, jeg har været 6 år og fyldte 7 år i Danmark. For det var Arfinilinnik ukioqarlunga 1971-imi Danmarkimut nuuppugut. Taamani eqqaamavara Qasigiannguaniit Danmarkimukaratta umiarsuakkoorluta kakkaak. Ingerlaarnerput puigunngisaannarpara. Eqqaamavara meriarsunnik, uuliasunnik. Mallit portungaarmata qitequteqartariaqarluta eqqaamavara. Nakkannginniassagama qatanngutimma paarigaanga. Holdt mig i, så jeg ikke sådan faldt fra borde, fordi det gik sådan her. Ja, altså, den tidsånd, der var. Taamanikkut pissutsit ullumikkut pissutsinut sanilliutissagaanni allaanerungaatsiarput. Taamaammat imaannaanngitsumik perorsagaanikuuvugut. Ataatanniit qatanngutigiinni uanga nukarlersaavunga. Taamaammat kingullersaallunga ataataga najugaqarfigiunnaarnikuuara. Kingumut qiviassagaanni perorsagaalluarnikuunngeqaanga. Danmarkimi nooqattaarnikooqaagut, taamaammat allatuulli najugaqarfitsinneereersunit ilisimasaqanngilanga. Liv inuusuttuaraalluni ataatani najugaqatigiunnaarlugu allanik angajoqqaarsiaqalerpoq. Taamanerniilli pissutsit allanngortut taanna oqaluttuarpoq. Til trods for, at jeg måske ikke havde det bedste forhold til min far. Taamani inuuneq allanngoqaaq, ataatanni inuunitsinnut sanilliullugu. Asannittorujussuupput angajoqqaarsiakka eqqumiitsuliornermik soqutigisallit. Naak ataatagalu ataqatigiinnerput pitsaanerpaanngikkaluartoq, anaanarpullu ilisarisimalluarnagu nutaaliorsinnaassusera taakkunaninngaanneersuusoq qularutissaanngilaq. Ataataga nipilersornermik soqutigisaqartuuvoq eqqumiitsuliornermillu. Qalipaasarpoq ulluinnarni qalipaasuugaluarluni sunngiffimmini eqqumiitsulianik aamma qalipaasarpoq. Anaanaga nuersaasarpoq mersortarlunilu. Taamaammat nutaaliorusussuseq kingornussimassagunarpara. Kalaallit Nunaannut 1987-imi uteqqippunga oqaatikka puigoreersimallugit. Oqaatsit ikittunnguit avannaamiutoortut oqaatigisinnaallugit. Oqaatsinnut uteqqinnera aamma imaannaanngilaq. Maanga uterama ilisarisimasaqanngilanga, qatanngutikka marluk Nuummiittut aapparalu eqqaasanngikkaanni. Sapaatit akunnerata missaanni Nuummeereerlunga Namminersornerullutik Oqartussani suliffittaarpunga. Taamani ikiortaavunga kaffinik kupiigassanillu suliaqartarlunga. Unikkallaraangama tassa pauseraangama ilaannikkut titartaasarama. Taamaallunga pisortatta naammattooraminga sulisut quppersagaannik titartaatitaasalerpunga. Liv Aurora Jensen taamanili assiliartalersuinerup silarsuaani ineriartulerpoq. Uimilu suliffeqarfiutaani Inuk Mediami assiliartalersuisartutut sulivoq. Tassani suliffeqarfinnut angisuunut annertuunik suliaqartarpoq. Nunarsuarli tamakkerlugu aningaasaqarnikkut 2008-mi ajalusoortoqarmat kingunerisaanik nunatsinni ukioq ataaseq qaangiummat malunniuppoq. Taassuma kingorna suliassaarullutik isertitassaarukkamik sulerissanerluni nalornilerpoq. Og så sidder man jo der og tænker, nå, hvad så? Taavami sussaanga, tassami nalerpiaani meeqqakka alligamik ilinniarlutik aallarnerisa nalaaniippoq. Suna tamarmik arriitsumik nakkariartorpoq, meeqqakka maqaasilerpakka, uangaana aliasuuteqaleraangama titartaaneq allamut saasaatigisariga, titartaaneq, titartaaneq. Liv Aurora Jensen taamanili nammineq ilusilersukkaminik suliaqarnini inuuniutigilerpaa. Og så nogle af de tegninger, jeg havde lavet, så kiggede jeg på den, og så Titartakkama ilai isigilerakkit arlaatigut atorneqarsinnaaneri eqqarsaatigilerpakka. Sumi annoraaminermut naqitsisoqarsinnaanersoq Googlekkut marseriarlugu takulerpara USA-mi naqitsisoqarsinnaasoq. Taamaalillunga nammineq ilusilersugara siulleq naqitassanngorlugu nassiuppara. Annoraamineq tikimmat akisippuuliorlunga mersoriarlugu Facebookimut quppernernut ikkuppara. Akunneq affaanngitsorluunniit qaangiummat matu kasuttorpoq aperalunilu akisippuua tuniniarneriga. Taamanili taamatut tuniniaanissara isumassarsiaraara. Liv Aurora Jensenip ilusilersugaasa assiliartai tamarmik kalaalerpaluttuusarput, tamanna Qasigiannguani meeraaneranit aallaaveqartoq taanna oqarpoq. Og så har jeg altid interesseret mig meget for kultur. Har været nede på museet mange gange. Kulturimullu tunngassuteqartunik soqutigisaqangaatsiarlunga, arlaleriarlunga katersugaasivimmiittarnikuuvunga, umiatsiamillu angalagaangatta aamma alapernaangaatsiartarlunga. Liv Aurora Jensen nammineq ilusilersukkaminik suliaqartarnini pillugu nersornaatinik arlalinnik aamma tunineqarnikuuvoq. Nuannaarutigaara oqaatigissagakku 2023-mi kulturikkut nersornaat ukununnga aappariinut tunniunneqassammat. Liv Aurora Jensen, Inuk Design, aamma Peter Jensen, Inuk Media. Først vil jeg sige et dybtfølt tak, og er dybt beæret og ydmyg over at modtage Grønlands kulturpris. Immikkuullarissumillu kalaallisuuliarinikuusani pillugit aamma oqaluttuassartaqarluni. Vores sidste barn, yngste barn, skulle konfirmeres, så ville jeg gerne lave en nationaldragt til mig selv. Nukarliliarput apersortittussaasoq imminut kalaallisuuliuiniarlunga aalajangerama, anaanamalu kalaallisuuisa qalipaataata assinganik sanarusullunga. Taamaalillunga anaanama kalaallisoorluni assinganik ujaarlilerpunga. Qatanngutikkalu anaanarput kalaallisoortumik assimik qalipaatilimmik assiutigineraat paasinialerpara. Kisianni arlaannaataluunniit qalipaatilimmik assiutiginngilaa. Assiutituara asseq tassaavoq qalipaateqanngitsoq. Anaanaga inuttut ilisarisimavallaanngilara 18-iinnarnimmi ukioqarlunga alianaqisumik toqukkut qimaguppoq. Eqqaasippara nukarlequtitta apersortinnissaanut anersaakkut peqataassasoq. Asseq isigalugu oqaluutilerpara kalaallisuuinuku qalipaatai qanoq ittuussasut oqaluutilaanga. Soorunami susoqanngilaq. Eqqarsalerpunga asseq qalipaateqanngilaq. Taamaallunga aalajangerpunga qaqortunik qernertunillu qalipaatilinnik kalaallisuuliorniarlunga aallartillugillu. Peqqusaarniarlunga taamaaliunngilanga, anaanagali ataqqiniarlugu taamaaliorpunga. Eqqaamaniarlugu apersortittoornitsinni peqataatinniarlugu. Qularinngilara taamatut peqataatinneqarnini qilammi nuannaarutigisimassagaa. Og jeg er sikker på, at hun blev så glad oppe i himlen, at hun var med. Kalaallisuuliani qaqortunik qernertunillu qalipaatillit naammassimmata inuit qisuariaatai tupaallaatigisaminit pitsaanaarpaa. Keramikkerne, og så tog jeg hele nationaldragten på, og så gik jeg spontant ind i Brugsen. Illoqarfiup qeqqani pisiniarfiuteqarallarama kalaallisuuliakka naammassereersut ateriarlugit Brugsenimut iseriataarpunga. Brugsenimeeriarlunga anillappunga kisimeeqqissaarlunga. Tamaani inuit ersaataatileqigamik tupinnaqaaq. Apersorpaanga uanga suliarisimanerikka assullu kusagineqarlutik. Som helst, der ikke synes, den var pæn. Liv Aurora Jensen assassukkamik suliaqartaqisup suliaasa ilamerngii takusaqarfigaagut. Taamaattuuninilu assigiinngitsutigut nersornaqaatigisarpaa. Naalakkersuisulli ataqqinaammik kulturikkut nersornaasiuttagaa aasaq pissarsiarigamiuk assut tupaallaqaaq tuppallaqalunilu. atagu nersornaaserneqarnera isiginnaalaariartigu. Ukiup manna kulturikkut nersornaammut tunngatillugu oqartoqarsinnaavoq kalaallit ilusilersueriaasiat eqqumiitsuliornermut sammisortai ilaatigut pineqarmata. Kulturerput tunngavigalugu nutaaliorneq, pilersitsisinnaassuseq kusanarluinnassuserlu matumani pineqarput. Nersornaaserneqartussaq siulleq augustip 27-ani 1967-imi Qasigiannguani inunngorpoq. Angajoqqaavi najorunnaarmata angunni qatanngutinilu ilagalugit 1971-imi Danmarkimut nuuppoq. Danmarkimi atugarliuuteqarluni alliartorpoq. Ilaatigut angerlarsimaffiup avataani inissinneqarsimalluni kalaallit oqaasii oqaaserisani aamma puigorsimavai. Eqqumiitsuliorneq tunngavigalugu ilusilersuinerlu aallaavigalugu taakkulu atorlugit kalaaliussutsini takutittuartarsimavaa. Assiliisartutut tunngaviusumik ilinniagaqarsimavoq. Assiliartalersuisartutut ilinniarsimalluni aamma Copenhagen Fashion and Design Academy-mi atisaliorneq ilinniarsimallugu. Atuakkiortuuvoq eqqumiitsuliortuullunilu imminut ilinniartissimasoq. Suliffeqarfiutimini ilusilersuinermut pisortaavoq ulluinnarnilu atortuni inerisaasarluni. Kalaallit kulturiannik aallaaveqartumik nutaaliortumik ilusilersuisarluni. Inuunermini ajornartoorfimmini titartagai ilusilersukkaminut najoqqutai suliffeqarfianit maanna tuniniarneqartarput. Taakkulu nunat assigiinngitsut akornanni nersorniarneqartarsimallutik. Ukiut 30 sinnerlugit aallarnisaanermik misilittagaqarpoq. Suliffeqarfinnik namminersortunik aamma pisortat suliffeqarfiinik suleqateqartarsimavoq. Saniatigut kalaallit nutaaliortut ilusilersuisartullu iluaquserniarlugit peqatigiiffik Greenlandic Design and Innovation aallarnisarnissaa sulissutigaa. 1996-imi nunatsinni ussassaarilluarnerpaatut akissarsitinneqarpoq. 2012-imi Kommuneqarfik Sermersuumi suliniuteqartunut nersornaaserneqarpoq nunatsinni kulturip nutaaliortumik nassuiarneqarneranut. 2022-mi immikkut taasariallit Tyskit Nunaanni Ilusilersuisartunut nersornaamik 2023-mut akissarsitinneqarpoq. German Design Award 2023 Special Mention taamatut taaneqartumi sanaartukkanik ininillu ilusilersuisartutut 2023-mi akissarsisitsineq pissarsiaraa. Tyskit Nunaanni Ilusilersuinermut Siunnersuisut internetsimi suliffeqarfiutaa nassaarisimavaat akissarsititassatullu innersuullugu. 2023-mi Europe by Design USA-mik ilusilersuinermut suliffeqarfiutaa pitsaanerpaat 30 akornanni inissinneqarpoq. Kingullertullu juunip tallimaani 2023-mi nersorniarneqarpoq. The Housey Awardimi akissarsitinneqartussatut siunnersuutigineqarpoq. Taannaavorli inip iluani ilusilersuinermut illussanillu titartaanermut piginnaasaqartunut tunniunneqartartoq. Leo Aurora Jensenip aasaq nersornaaserneqarnera takusaqarfigereeratsigu siunissami sunik suliaqarniarnersoq aperaara. Nu er jeg gået i gang med noget helt nyt design, fordi nu har vi ligesom Leo Aurora Jensen ilusilersueriaatsimik nutaarluinnarmik massakkut suliaqarpoq. Ilusilersueriaaseq atortakkani sivitsortumik atortuarsimasani allanngulaarlugu maanna suliaqarpoq. Ilusilersueriaaseq maannakkut atukkani suliarujussuusoq taanna nassuiaavoq. Uku annoraamernit kipparissuaqanngorlugit qiortariarlugit katiterujoorpai. Leo Aurorap taamatut katiteraluni suliaqarnini avittanik suliaqarnermut assingungajassinnaasoq oqaluttuarpoq. Inspirationskilden, den hænger her. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge den til, men lige pludselig så kommer det. Og det her, det er også en fortolkning, jeg har lavet i Uku suliakka atisat isumassarsiorfigalugit nutaaliorlunga aamma suliaraakka. Ukiorpaaluit matuma siorna umiatsiakkut angalaarluta qeqqussat takisoorujussuit immamiit nusukkakkit assut ilusii kusaginikuugakkit, tassa taakku isumassarsiorfigalugit uku suliarivakka. Inuit ilaasa assingutippallaarnagit allatut isigisinnaavai, kisianni uannut tassa qeqqussanut nunatsinneersunut assingutippakka. Taava uku sanasukujuit suliaqaraangamik atortagaat amermut taarsiullugit taamatut isikkoqalersillugit suliaraakka. Uku aamma nuisakka taamatut isikkoqartiinnarlugit pissavakka. Tamaat kaajallatsinngikkaluarlugu. Taakku kalaallisuut isumassarsiorfigalugit suliaraakka kisianni soorunami taamatut isikkoqarneq ajoraluarput. Uanga kulturerput aallaavigalugu isumassarsiorlunga allanngorsaallunga suliaqarneq nuannarisarivara ilaarsinngikkaluarlunga.